Yang sering pegal di area leher, wajib banget pakai bantal kontur memory foam ini. Bisa dilihat ya, lekukan bantal ini memang mengondisikan bahu, leher, dan kepala itu menempel di atas bantal ini. Sehingga tidak ada tulang leher yang menekuk. Yang itu memang bisa fatal banget untuk kesehatan. Beda dengan bantal-bantal yang biasa. Bisa dilihat ini bantalnya empuk banget ya. Sehingga ini bisa nyaman banget untuk tidur. Terutama untuk bapak-bapak yang sering ngorok. Nah, ini bisa menjadi salah satu opsi sebagai bantal kesehatan. Di mall harganya ini masih di 500 ribuan loh, tapi di sini cuman 50 ribuan aja. Mumpung harganya masih promo, yuk buruan check out di keranjang kuning di bawah ini ya.